Motorizada sira-ne'e prende iha área CNE oin no iha Polísia Eskuadra Dom Aleixo tersa semana ne'e. Motorizada 100 resin ne'e asegura ona iha Kuartél Polísia Caicoli, Dili. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama hateten, polísia prende motorizada tanba motorista maioria la lori dokumentu, la uza sapa matríkula, no la iha karta kondusaun. Atividade sei faz revista horisehik lokraik to'o mai kalan. Ita konsege prende evidénsias motorizada hamutuk 157, 157. Agora daudaun la'o hela prosesu, ita-nia komunidade sira agora antrian ka hamriik hela be simu nota infrasaun hodi bá selu iha banku. Agora daudaun ida hodi kalan ita-nia atividade faz revista ka checkpoint ne'e, agora iha hela prosesu, foin mak pasa be, pasa nota infrasaun para depois komunidade sira atu bá selu iha banku. Depois lori fali resibu banku ne'e mai ita release ka liberta sira-nia transporte hodi fó fila fali. Antes ne'e, iha sábadu loron 19 to'o sesta loron 25 fulan Juñu, tránzitu mós hala'o operasaun hodi prende motorizada hamutuk 289. Husi operasaun ne'e, totál orsamentu ne'ebé tama ba iha kofre Estadu hamutuk 9.000 resin. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN.